Panasonic NA128 VK5, kapasitas 8 kg dengan 1200 rpm. Yang lalu kebetulan saya mendapatkan rezeki, saya membeli di sebuah mesin cuci Panasonic NA, saya kurang hafal, NA128 VK5 di salah satu situs online yang terkenal terbesar di Surabaya dan mungkin seluruh Indonesia, Hartono Elektronik. Kenapa saya mengambil di Hartono Elektronik? Karena kebetulan saya berada di Batu Licin. Pertimbangan karena ketersediaan stok barang dengan pilihan yang beragam. Yang kedua, harga yang jauh lebih murah daripada saya membeli di Banjarmasin. Oke, kemarin saya membeli mesin cuci Panasonic front loading ini dengan harga 4,3 juta rupiah, dimana lagi ada promo di sini, mendapatkan satu buah free Maxim set gift Panasonic WG. Jadi kita dapat satu set Maxim set, dan di sini untuk ongkos kirimnya sendiri kemarin Rp250.000, kurang lebih 5 hari barang sampai ke tempat saya di tanggal 25 bulan 11 2016. Oke, ini kelengkapan dari pembelian, buku manual yang bisa dilihat di sini mengenai cara penggunaan dan sebagainya. Oke, terus di sini ada kartu garansi untuk pembelian, jadi kita bisa meregistrasikan dengan mengirimkan SMS ke nomor 082 111 304 455 untuk mendapatkan garansinya. Oke, teknologi Panasonic NA128 VK5 ini memang belum mengadopsi, atau mungkin sudah ya, saya kurang tahu loh, di literaturnya kurang jelas, untuk inverter. Tapi kemarin kita coba, kebetulan di rumah kami ini ada kulkas 2 pintu juga, ada televisi LCD 32 in. Terus kami juga sekalian mencuci. Ternyata listrik di tempat kami walaupun malam hari dengan penerangan yang kami miliki dengan kurang lebih 1, 2, 3, 4 lampu Philips ya, yang tornado, itu masih cukup, masih mampu tanpa mati lampu dengan menggunakan fitur curtain cool.
Jadi kenapa orang mengatakan mesin cuci front loading atau yang otomatis ini boros listrik? Karena mereka tidak tahu bagaimana cara menggunakannya. Di sini ada fitur-fitur untuk pemanas. Ini suhu di sini merepresentasikan suhu di sini 40 derajat, 60 derajat, 95, dan ekonomi ini menggunakan 60 derajat. Jadi untuk beberapa fitur di sini memang banyak yang menggunakan fitur pemanas yang ada di dalam mesin cuci ini. Oke. Terus fitur-fitur apa aja yang ada di dalam Panasonic ini? Yang pertama, dia punya di sini beberapa pilihan jenis pencucian. Ada easy care, ini untuk pakaian-pakaian yang tidak terlalu banyak. Curtain atau bedding ini untuk seperti hordeng dan sebagainya. Ini pakaian wool, ini campuran, ini pakaian yang rumit ya seperti sutra dan sebagainya. Ini untuk mengeringkan, spin dry atau membersihkan tabung. Ini untuk penggunaan aditif atau bahan tambahan. Ini drain untuk menguras. Express 15 menit untuk pakaian yang tidak terlalu kotor, ini yang ekonomis. Tapi di sini dia menggunakan fitur pemanas. Ya, 95 derajat, 60, 40. Ini untuk cotton ya, untuk jenis cotton. Tapi saya kebanyakan menggunakan cotton coil. Nah, dalam mesin cuci yang otomatis ini ada beberapa fitur tambahan ya. Contoh di sini untuk kita menggunakan fungsi untuk coil. Kelebihan dari teknologi yang ada di dalam mesin Panasonic ini, dia menggunakan tombol yang touchscreen, jadi nggak perlu lagi susah-susah untuk memencetnya. Nah, di sini ada fitur tambahan yang kita bisa manfaatkan. Oke. Di sini ada fitur delay start untuk berfungsi kalau kita ingin menggunakan mesin cuci beberapa tidak sekarang atau mungkin kita menundanya untuk memulainya. Terus ada anti grease atau anti kerut. Ini untuk bilas ekstra. Ini untuk menunda membilas. Pre-wash adalah untuk melakukan pencucian awal sebelum pencucian utama. Delay start ini untuk menunda, udah kembali ke awal lagi. Oke. Jadi ada beberapa pilihan di sini untuk menambah keampuhan dalam mencuci dalam program atau mode yang kita gunakan. Dan dia juga dilengkapi dengan fungsi child lock, jadi mencucinya akan jauh lebih aman dari gangguan anak-anak kecil. Oke. Yang pertama kita lepas dulu 4 buah, ini namanya transport bolt ya, jadi untuk mengangkut atau dalam untuk kita memindahkan mesin cuci ini kita dilengkapi dengan transport bolt untuk mengunci tabung agar tidak bergerak. Transport bolt ini ada 4 biji, kita pindahkan semuanya. Nah, setelah kita pindahkan baru kita bisa mulai proses pencucian, dan disarankan pada waktu pertama kali untuk membilasnya, drain. Tapi sayangnya kebetulan di rumah kami ini listrik hanya 900, jadi drain kami tidak bisa lakukan karena dia menggunakan pemanas untuk membersihkan tabung itu sendiri. Mungkin untuk beberapa rumah dengan kapasitas di atas 2200 mungkin ya itu bisa. Oke. Pertama sebelum menggunakan mesin cuci kita pastikan